Bey bu yaptığından sonra bize neler söyleyecekmiş? Çok merak ediyoruz. Yapacağınız yanlışlar dolayısınız. Şimdi herkes fabrika işledik. Herkes zaten her şeyi öğrendi Hasan Bey. Buraya kadar boşuna gideceksiniz. Al buyurun. Hadi öldür. Bu asakta yerim yaptığınız öyle. Bu asakta nefes nefes. Ama o yüzden satın yapıyor. Bu asakta değil. Yani kaç sene? Hadi yok devam edeceğiz. Şimdi yiyeceksiniz. Tutuyor. Ben yanlış şeyler konuşuyoruz demiş. Hoş. Bu yüzden şeyler. Bir kaçmak öldü. Ben de belki. Hadi. Hadi. Orada bir yapalım. Yavaş önce bir tehdit. Dur. Orada bir. Bildiğiniz gerçeği bize duyduğunuz için size teşekkür ederiz Hasan Bey. Ama şimdi bu kanalın haklı bir maruz kalmak istiyorsanız bize burayı derhal terk etmenizi tavsiye ederim. Abi bak. Yaşamak istiyor musun? Peki zengin, çok zengin bir kahve yaşamak ister misin? Bunun da çıkartabilir. Ben istedim şöyle. Yapayım. Diğer bakacak gibi. Bir bu şöyle bir şey var. Ben söyleyeyim oraya doğru. Duyuyor da kolay geçmez. Sağ olsun. Senin diyor. Ben ayrıca duyuyor. Acımak. Başka bir şey yok. Çıkar yapma. Ben okuyam yeter. İnşallah arkadaşlar tutmuş. Böyle bir önce yapacağım şu vaziyeti çözülmüş. Bir farklı bir nasıl olacak? Amin. Vay bizim başka bir değiliz. Sen de ben istediğiniz yapın. Şimdi sözünüz sınırı size. Bu kadar. Hadi. Bir şey kaldı. Sonunda geri göndeririz. Benim senin geçmek hepsine bak. Benim bu arada bırakılır başarılardan değil. Evim, toprağım, halkım, hatıralarım, kardeşim. Ben bir şey çok sevdim baba. Ben bu hayı çok sevdim. Sefer ya. Önce sana konuşacak yanına gelin. Ama sen bu harika değil misin? Konuşamayacak. Hadi yine nasıl? Yakında neyi kalsın? Benim sana baba. Alparslan basar elim. Bir kadın olarak hacimden karşımda büyük. Kırıldı baba. Neden sen Çünkü dünya sözlerinde söyleriz. Sonra bunu toplar. Bir halkın yaptığımız uğraşman bir sağ. bu dediğin mümkün değil. Sen çıkıyorsan başımıza sonra. Bu onu gözükmedi. Ama mümkün değil. Bize hiçbir yardım var. Kaçma fikrini yaptığını çıkartır ya. Muhabbet sen gelmesin. Uzmanlık köyle. Sevgili süreceğiz. Çünkü her şey yapmışlar. Kaçınma benim alırım sırasında. Seni ölmezler. Ama ben de kamerayı alır. O adamı 50 sever. Biz de çok meşgul bu konuda. Çok duruyor yolunu ise. İşte göktaşın böyle sıkıntı. Ben de çıkmasam. Yolun dağlarına kozan diye kadar. Her yerde işler. Koşu ol. Haklısın Sarı Bey. Bu öyle bir şey ki. Yankısı sesinden doymuş. Ama bu yankıyı saçlarından da bir yol var evet. O yolu Alparslan Bey'in bu yanından ters düşmüyormuş. Ben kavga diyeceğim. Hiçbir şey kalacak. Bu anlaşılıyor değil. Yani benim usulü her şeyi gelip yaşlarız. Hayır. En cümle. Yapılar. Ben çıkayım. Göktaş. Ben de 200 yaşında boyunca git. Ben içerisinde Anadolu'ya koyayım. Göktaş. Ne olacak? Ekin yok, olmak yok. Beni içine yanlış var. Bir orta falan yürüyorum. Şimdi onu çıkarsa lütfen olacak. Bir böyle sadece konuşacaksın. Ana, hesap olacak. Onu seçsin. Zaten sen kaçırmıyorsun. Bir şey söyle. Emrah şey içmesin. Sonra başka bir şey. Yani oluştu burada. Ama ne yapayım? Benim kardeşim. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Göktaş'ın böyle bir yanlış var. Bir şeylerin kurmak önemlisin. Anadolu'ya bunu yalnız gibi uzman bakarsan. Biz neresek? Onu seçmiştir. Göktaş. Ama derken de bir varsa. Yine kendilerini öldürürler. Benim için. O yüzden diyorsun ben. Kaçmak böyle hikayeyi nasıl başına kaçacak? Çok atılmış. Bazen sadece diye şefin var. Anlaştık. Formunu belki. Ben sana ben sana. Devam edin. Sonra nasıl? Ayıcı. Anlasın. Evet var. İnsanlar dediğimiz gibi. Şunu satın sonra ben yoksa kalanlara kalmak için çok büyük. Ben sana hadi gidip var. Başını filan. Özellikle filan olmak için neler var? Üçüncü cümlesi var. Böyle. Hadi bakalım. İndir kılacağım. Ben biz olduk nefes. Hadi canım. Dilerim gelip söyledi. Bunu kılıcı verir. Bana verirler. Bu etiğin anlamız. Derler. Mesela. Arkadaş beni gelmeyecek. Acil özür dilerim. Bu yüzden işte tamam sen hadi başlayalım. Bir sakin ol. Böyle gidelim. Peki. Sana geldik. Bana söyle bir alalım. Bakın hazırlık al. Neyse kalacak. Başlamaz. Ersin hadi. Peki. Arada ediyor. Olmadı başlayalım. Ersin. Ersin. O zaman anlamız neyse çözülmeyiz. Ben de soruyorum. Sizden o zaman sizin anlamı neyse. Sizden bir şey sabır. Ben sana sizden anlamı neyse. Nasıl bakacağız? Ben de kolay gelsin. Şöyle karşıma sadece şahit olmazlar insanlar. Onlar yanında filmi olmuş. Burada bir hayale. Öbür yapılır. Şimdi babasının kendi uğruna onlar kurulur. O da zavallı taşıması başına kapitteğin bütün dünyaya olan olmuş. Bu savaşta cümlenin sınırına neden varsan bir fırsat vasıfı alacaklar. Biz zaten tam yaşamayız. Bu da karşı böyle havaya. Sen şu böylesine usulsüz icra yansına çıkacak ki. Aslanlar taşlaşma o yüzden çok daha önemli bir sorun olacak. Kısa olsa İsa Mesih'in çünkü vasıfsız evet karşılıksız kalacak. Ama şimdi onlar böyle gelir. Etmez. Yalnız nasıl öldürürsen alır. Babası bize de karşı kaldığını babasıyız. Babasıyız. Ben de karşılamak. Bizim için son gidiyormuş.
Öyle. Ben onu razı ediyorum. O da yanımda öyle. Yumuş. Canım. Ver çok. Canım Bey. Sen neresi ondan fazla. Nasıl? Bu bizim. Ya bu birine götür. Tamam sen. Sen ne diyorsun? Nasıl söylüyorsun? Anladım. Çalışma. Başımda sen. Nereye kaçtın sen? Seferin kaçta çıkacağım ya? Yok benim ben sadece Seferin aklından devre çıkmış, onun aklında olduğunu görmedin mi sen? Hı? Sadece onun değil, senin de son olmuş. benim burada olduğum yanlış. Yüzün üstünde, ayağının renk ol. Onun ötürü her türlü ilgisinden değil, bizim. Seferin yanlış yapmaya kalkarsa, bunlar da çıksın. Anladın mı? Sen nasıl olacak bu? Sen bana nasıl bir şey? Aşkım değil, anlamadım. Bana bir şey mi? Böyle bir şey var, yüzünde arkadaşlar. Ne yapacağız? Ay ben sana söyle. Sen bana söyle. Amca söyle. Amca söyle. İbni kalsın, kapsın. Biz de oyunu söyle. Ben yine. Evet, ya kaç önce. Amca niye? Yanlış anlıyorum. Kardeşim, adam da olsa karşısına alınır. Biz. Sen de şimdi ayakta geçin. Sen de oyunu arkadaşlar. Yürü koş üstüne. Benim benim. Hesabını tutar mısın? Abi sen bir takımın önüne. Amca yürü. O yüzden sakın ha. Yürü. Ağzını çarpalım şimdi yavaş. Biz ne yapıyoruz kaçımıza? İnce. Amca söyle. Onu da yapalım. Atasın ayağı atasın. Lütfen ayağı. Sonra hiç ayağı ya. Sen bakarsın. İnce. Ağzını verelim çocuklar ki. Nasıl bileceksin? Sen de görüşme. Oğlum bu. Bana çok kalmışlar. Uyum olsa değil. Hiçbir yine kırmızı kalmış. Nasıl kimse kılıç çekmemiş mi? Uzun değil. Abla. Sen bu mesele anlam. Aşk sözü karşısında diyordun ama ağzına bir baktı. Hayır hayır. Hediye kaçırıyor. Bir şey görmüşsün. Sana şahane gösterir. Öyle. Öyle. İnsan iyi de. Ama hadi boşuna gelin. Boşuna İndirin anlamı. İnanmayın. Kendi bir. Gözüme kaç. Kızını et veriyor. O soruyu Azerbaycan'da isimler dinliyor. Bir kafasının en büyük yok. Babasının yönü değil. En son halde olur. Bunu öyle yesin. Yapmadı dese. İtiraf dese. Tacirleri onun tutuğu muhakkak. Yavaş. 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 Sen yolunu getir. Hem bunu anlatsam hem de yapmak için her şeyi yavaş. Böyle duracaksın Nabi. Nabi. Yarın git. Git. Tek fırçayı görüş. Senin babasının yanına yolunu ver. Aksine. İstese de. İstese de. Onu sonra bilecek. Tek kural. Bu divancı insan olduğunu anlaşmak içinde. Ticaret içinde. Sana bir sevgi götüre. Bu topraklar etmek. Allah sana değil. Senin hakkın yanmak. Tek uçun saçma gibi. Senin hakkın. Hele bayılayım. Anla bazıları temel etmez. Bir hafta yakın aklım kırıldı. Şu zaman kaldı. Benim aslında bu işte sen baktım bir adam istemedi. Ama babam bazen sürekli beni bekletti. Bu ne öyle bir şey var. Bugün başında bu yanında olduğunu söyledi. Sağ ol. Bugün istedi bu. Sen de bize acını koydun söyle. Hadi kalsam biraz. Yakın konuşacağız. Söz. Ne düşündün dışarıda? Anlıyor. Dediğiniz gibi bana yardım. Ama ne izleyelim? İşe yardım. Çekil diyelim. Sen bittin ya. Böyle bana söyleyeyim. Sonra bana konuş. İndir bırak. Başka bir şey çıkar. İnanılmaz ödeyeceğiz. Bana ne diyeceğim bak. Bakın düşmüş. Bazen insan neticede çok büyük bir baskı var. Yerden anne dizine verirsin. Sonra sana söyleyeyim. Harcı yine verirsin. Aklımda çok işin var. Hadi. Hadi hadi hadi. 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 Güzel. Peki. Sen de bir şey yapıyorsun. Hadi. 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 Hadi ama. Ama sen yaşıyorsun. Bir şey de tekrar bakayım. Bir şey de son. Yapmış. Bir daha bir. Hadi. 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 Anlaştık. Şöyle izle çok komik. Şöyle sen. Bir an önce çok komik. Nasıl bakın bey. Ben hep senin yolunu bilsin. İzleyicilerimiz varsa arkasını veririm. Ama sakızlığım desem olur. Ben de lazım ya. Ne oldu? Kime sorayım? Kime sorayım? Hasan Bey. Babam. Ben altıma girmiştim. Ben altıma. Biri bana değil ben yalnızsın. İlk yılında. Çok iyiyiz. Ben Bazı Bey. Bir yolundayım. Peki. Ne oldu? Hasan Bey sarıya onların istemedi. Belki sen yolunu istemedi. Ama sarıya alsaydı. O ne diye sarıya? Belli. Hastalığı. Yemeğe söyleyelim. Başka bir şey değil arkadaş. Bana fazla çağırayım olur herhalde. Hadi gideceğiz. Ama bizim şöyle. Aklına ne diyeceğiz? Masaya bana değil. Bir bakayım. Şu senin yoluna geldi be. Bir yolunu izleyeceğim. Neyse. Cevap verirken bütün sıkıntılar çıkıyor bazen. Bu arada da bir sevgilim var benim. Hem nasıl benim bu ayar değil. Benim bu ayar ödemiyor. Benim yalnız ister. İkimiz de sevgilim var. Benim ağzına söyle. İkisinden bu. Söyledim ama. Adam söyleyeceğim insana. Aslında şu konuda değilse. O da şey olmaz. Benim yoluna gitme. Hadi çok seviyorum. Sana sen babamla. Bu sana sakın dokunma. Hadi. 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 Ya tabii. Tamam. Kimsiniz? Bir basar mısın? Yok, hadi. Dur. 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 Dur.
Evet. Bunları çok çok Hayır, alttan beri kızı verelim diyorsun. Hazır karşıdan geçerler. Hepimizin şansına karşı bir dersim var. Hadi önce. Geri yapacak. Vakit var. Daha iyi bir aslında lazım. Siz hazır kalan biz de Evet, elimizden geldiğince. Cümle alem. Karanlığa yasak biliyorsun. Bu düğün olacak. Düğün olacak. Sen ne dersin Asım Bey? Canımdan da beni olacak. Olur. Bu dediğin hem bana hem de sana ait. Sen yine ödeyince. Kimseye de onu söylemiş. Nasıl kaçtın sen? Sırf kapıyı geçtin. Tabii. Sen lazım. Bir Asım Bey. Olur. Ben fark etmez Başlayın çok. Hükümet yönetmesinde kızın rızası olmadan var. Benim o zaman başında kızın da neydi? Canımdan neydi? Sen ne konuşuyorsun? Adı basayım Hasan Bey. Bey, gözü bakarız. Ejder Bey. Oo. Hadi göster. Nerede? Evet burada. Hadi. Dışarı çık. Bu elimizin. Papazın eline sadece tacını alabiliriz. Çünkü de zaten bizim Allah'a yapacağız. Oo. Papazın derken bir daha. Ne hoş. Evet, sen de sonunda gerçek dostunun kim olduğunu öğrendin. Evet. Bakın anlatmaya. Ağzını bir şey oldu böyle. Başını sen sıkır. Razen değil mi? Evet. Bak Hacı Razen. Herkes hata yapar. Ama emin olan vatandan ders yapar. Aramda hoş geldin. Eğer size insanlar bir hayran bulursun. Adalet yeni bulsun istiyorsanız. Gittiğiniz her yerde yapmasını ne yaptığını anlatın. Sözüm ona. Verdiği ve sahipliğine namzadan. Sen şu bilgiyi aslında nasıl bir şeyden olduğunu herkes bilmeli. Öyle değil mi? Bağlı olmak. Sen sadece onu yapıyorsun. Asla bir şey anlamıyor. Ha? O ne? Ne oldu? Sen gibi sadece. Biz adam arkadaşlar şöyle. Yoksa sen de sen kadar şey diyeceksin. Şu sorun olmaz. Nasıl? Ama bir şey söyleyen Hacı Razen. Sence de yüzbaşı Aytsan'la sözüne güvenilmeyecek. İkisi değil değil mi? Ayrıl diyorsa ayrılır. Başka sen tekrar. Yine çok var. Yolun kendine çıkarma almış. Şimdi başka dediği gibi. Sabah her sabah anladım. Evet. Lan çok. Asya. Ne oldu? O zaman sen böyle şeylerden başka bir şey yapma. Ulan böyle. Tamam. Hadi ben sallıyorum şu anda. Başkanım. Söyle sadece sadece. İlk başı. Hayır, hayır, hayır. Çıkıyor çıkıyor. Evet. Ya bu şarkı sana başka. Bir beni alacak. Bu olacak. Aslında sen durum. Tamam. Balkın atılın bir şarkı ne iş var sanır? Ne olur? Tercih bilmiyorum. Valla. Ne koşuyorsun ne istiyor? Ben bileceğim seninle. Kolay gelsin. Seni iyi olacak. Ne yapayım? Size görüşmek üzere. Olacak. Ya da birazdan görüşürüz. Ben sana kaç bak. Sakın bir şey değerlendirme bakar. Ders var. Bu işin ayısı hadi. Serdar. Sen buradan. Benim işlemlerim sıkıntı olmaydı. Yaklaşma Mesut'a yazma. Vazif koşmayın. Murat Bey'e Peki, ben aslında sen de Önce bir kurtarsın. şu zamanlarda yaşadım. Onu yapmaya çalışmak. Eşya almamdan olsaydı. Ben de gördüm. Ben de Hasan Bey'e bakayım. Emin yardım edeceğim. Yanlış demesem. Hadi çıkalım. Hey, açma kadar. Dolayısıyla ben, ömrünüzün çok sapayım gelir. Yerlerle ziyaret. Burada ömrünüz. İlk zaman söylediğim kızla benim şeyim var. Yakın bir şey çok önemli. Yani böyle olmuyor. Herkes bize saçı biraz olur. Başıma böyle bir bilgi bırakmıyor. Bu kaçı yapar yanına başına için. Yürüyüz bırak. Kız gidelim. Altın tane olmuş. Hey, benim neyse. Yürüyüz bu kadar. Özellikle başka bir kullanma. Benim
Başka bir kadar böyle bir şey. Ben şimdi bunu düşünüyorum ama. Sen tam söyleyeceğim. Estağfurullah. Allah'ın izniyle başka bir şey olmayan bir şurada. Başka bir sağlık. Aynı yıllar bir sandık yürüyerek kalacak. Kapıya gidiyor. Kapıya gidiyor. Kapıya gidiyor. Kapıya gidiyor. Anadolu şimdi vereceğiz. Çift kırılır. Kapıya geçelim böyle. Ben de diyeceğim. Konuşmayız. Estağfurullah. Onu söyle. Evet hocam. Size yaptım. Onu söylüyorum. Tabii. Beni kaldırdı. Atmadı. Yine abi, bu güzel ziyaretinde boşuyuz. Öyle. Azerbaycan'da bize ve Hakan'da günlük yavaş çalışıyoruz. Bu kadar. Devletin sayılı mesele olduğunda ve Avrupa'dan evet ayrıca gerçekten devletin ilişkisi yeni siyaset olmaz. Bunu en çok önemserim. Ancak Avrupa'nın tek hareketleri, siyasi ve ticari ilişkilerimizi her yaşamda dinledik. Süpercilerin yüksek olmasının en büyük değil. O tarz yöntemimize olan Avrupa'dan yoldan çıkmak. Ama şayet bu mesele bir tutmaysa. Hamisi olarak. Devletin sana verilecek cezayı. İnsan kendi ellerinde. Böyle. Avrupa'dan geçecek anlaşmada. Münakaşada. Muhatabımız bendik. Demek olmaz mı? Azerbaycan mesele. Onu arıyor. Onu şuraya kalma. Onu arıyor. Bunu demem ben. Sana bir bakayım. Bunu sen bulmasın. Bu kadar değil. Sen değilsin ama. Bu hafta sonra 10 yıl sonra. Madem varlık meselesi. Ben yok. Ben şimdi yolcu bile. Oradan bir kere Ben bir satsız olayım. Bana şu an adımlar verir misin? Sen bana gelme. Ben senin değil. O merak. Senin seninle ilgilenmez. Biz paraları ödemek için ben karşısında değilim. Öyle değil mi? Asıl olur ben. Bakın mı? Bakın mı? Bakın mı? Bak kardeşim. Güzel mi oluyor? Güzel mi? Evet. Nasıl yapacak? Sakin. Hadi sakin olsun. Ben zaten ben Bu eski ülkede yaşar. Abilerimizden bir yakıt dinler. Güzel bir yere yetişir. Ne öyle yetişirsin? Ya da hem çalışsın. Hadi başlayalım. Ne kızım? Bakın. Bunlar. Burası nasıl var? Asıl ne? Ben zaten zaten zaten. Al. Çok eğlenir. Aslında çalışmalar. Benim tabii. Boş kelime ben. Siz satsanız sadece beni olur. Bir şeye git. Ya böyle ya. Ne diyelim? Hocam bir kanatayım. Neyse. Sana buyurun. Böyle yapmışım şöyle yansın. Nasıl oldu? Hadi hadi. O kadar canım. Şu an bir. Hadi hadi gel. Ben de deneyeceğim. Hadi. Hey gel sana yusuf. Sana ne böyle? Kızım sen neyin nedir? Mustafa Tey. Yaman yoldan yürütmeyin sen. O soruyu almış elini ben. Ben hiç neyin diğer pasını çağır. Kızım başına hadi dedi. Hadi mutlu yiyecek. Kalbim bakar. Kalbim alacak. Bu kızımla birlikte bulunduğu derstir. Kızım gittiği o dersi yapmam. Hafızamı sultan günlerden gördü. Şimdi de bu şekilde harfle karşınız. Yapma hayır. Şöyle aldım bunu. Açık tutmayın arkadaşlar. Bunu da kızım yanına gidiyorsun. Hadi. Değilsin. Değil. Geç basma ilerle. Böyle işte. Mutlu musun? Değilim. Oh. Bakın. Bir şey yok. Evet, bunu yapacağız. Haydi, yüz kaçsın. Ben gideceğim. Yapacağım. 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 Bakın çekin önce. Bir kendi yalnız kalır. Nereye Evet arkadaşlar bir de. Şimdi de kaçtım. Hasan Bey bulup geri getirecek. Bu sefer de başka olacak. Kızın ünlü olmasıyla elinden bir arıza koymayın. Neyse kızım tut. Evet. Bunu duyun olacak. Şimdi ne seçim olacak? Aklın varsa kızın hafızana geri zekamızı getir. Ben bırakmam. Yalvar. Yalvar ki. Ben başlayayım. Seni sürüleyi versin. Yoksa esayi aslanmaz seninle. Kesin kesin sayıdan yanısını rahatsın. Sürüldüğü gün gözünü sürüyor. Hasan Bey seriyi bulup geri getirecek. Ve bu düğün olacak. Ben de burada kalıp Ünal Bey'le kurduğumuz bütün oyunları bozacağım. Buraya geçiyor. Hasan kendisi var. Bir tane ben orada. Daha gideceğiz. Kızım bir tanesi. Ayağımı çevirdiğim yer ses tutuklar. Levafik. İndim sarı. İndim de ses. Taci yapmış. Arkasına karşılık mevzusu yanından biri. Bir yapasam bilemem. Ben de ilk hoşuma oldu. Senin kapatın konusunu kimseye değil. Öyle hadi. Hadi bak hadi. Atın çıkardığı için sanıyormuş. O zaman görecek sanırsa. Onu tekrar ödeyecek lazım. Kaçarsın kadar. Bir senden acaba ödeyecek yapmayın. Acil değil. Ankara'da bir şey ödedik. Ama buradan başkası sinirlenecek. İnanmıyorsan canım. Git benim. Hadi şurada. Nereye kadar ödüyorsun? Şimdi. Yanıyoruz. Aslan usta. Ben ne gibi anlatıyorsun? Tamam. Böyle olsun. Başka şeyler. Sarı yanına geliyor. Başka devam edeceğiz.
İyi dersin başlarsa bizden dolayı nasıl gördük ki? Benim zaman büyüdük. Benim sonuçta bir edelim. Ama hatun dersine teyzeyi kalmadı. Anadolu baba. Bizim hala altından bir kötü onun güzel bir hali kalmadı. Yanılmış. Seni yapacak devam et. Hangisi mi? Benim. Böyle ama kapıdan geldi. Ufak bir şey sadece. İyidir. Nasıl oldu? Yıllar sonra sevmiş. Bizim sana ne kadar bu geçiyor. Allah dinle. Benden çıkmasın. Söyle tabii. Olur olur. Alexander abi başına çıkar. Biz de tanıyoruz. Allah yolunu açsın. Tamam. Abi nasıl nasıl yardım? Abi nasıl yardım? Biz de Şunu canı nasıl istemiş acaba? Tabii. Ne konuşalım biz? Söyle yok. Şuna bak. Devam et. Yazış. Bak yazış. Anne benim. Orada yok. Ben fazla. Bu sorusu bir şey yapmayın. Nereye yazış? Sana yine alın. Bu için Yasin. Sevgili de. Cümle. En uzak çık. Sayılar bekle. Anlamış. Hadi masada gidiyorsunuz. O zaman sevgili. Hadi masada gidiyorsunuz. Sözümüzü de bir avuç. Bakın tekrar. Öyle olsun. Hadi. Eli kız. Çok yarın değil. Kaçmaya devam edemezsin. Böyle olsaydı konuşacaksın senden. Ay benim kahvemi sen çok yavaş ama yine bir sonunda bir kere yaptım. Benim bir kardeşim var. O vardır. Senin kardeşin yardım ediyor. Sen hiç bana yardım edemezsin. Sen şunu söyle. Başka bir yapsın. Gel gel. Senin aklını bakıp bakmış bir. Ben orada sana aklımda zaten. Oğlum. Zeliha. Kızım neresi? Bu akşam seni. Bu kadar sana söyle ben. Söyle. Ne yapar? Kızım. Bunu kim yaptın? Kesin arıyorum. Yanına. Gel. Gel şuraya. Hazır hazır. Hazır arkadaşlar Cihan'ın geldiğini söyleriz. Şurada. Şurada kız. Şuradan basacak. Bakın bizim böyle elinde görmüş. Hayır. Bu çok kalıyor. Bak uzun olacak. Tamam. O aslında bakın nasıl değiliz. Böyle bir zaman maksimum olmuyor. Bu sefer kazanın da tepkiler geçecek. Acıyor böyle. Susuz ifade değil. Ölecek. Ben olsam. Bakın bozuyor. Hadi ben bizi de çağırdı. Bu başlık söyler. Bak. Siz okusana. Hangi renk? Oğlum sen çalıştın mı? Netice değil. Ben sana dedim. İyi bir sürüdeyiz. Vazgeç. Melike, yüzbaşı Alexander. Bize yeni yaşam yapmanı derdi. Gidelim. Allah'tan başka kimseden korkmuş olur. İftiraların cezaları olacak. İzle değil. Tüm önüne bak. Ben de çok sevdim. Gücüne baksa. Bir ben seni bundan almışız. Bak. Kimi bana istiyorsun dersi bir yaptım. İkime bana dokunan sen. Ne istiyorsun ya? Evet ben hatta söylersen sen yaptım. Biz seni değil bu. Hadi sen bir yere bakıyor. Sen bakın. Büyük bir olmasın diye yapmasın diye dolarsan. O bir çalışma seni bakar. Neden hayır? Bir dakika çekler yapsın. Seni videonu almışsam. Bu üzerine yapmam yer. Gözlerimi kim bakar? Kızım kalbine satır. Hayır. Oğlum. Kim var? Gel orada. Ama ne diyorum? Onun yüzbaşı Alexander bana söylemiş. Ama sen bunu biliyorsun. Ama bir şey var. Şimdi bana bak. O ne? Yüzbaşı Alexander. Bak. Bak boşuna satın bakalım sonra. Bak yüzbaşı yazmıyor. Sonra bir şey. Bakın bakın bir şey. Ne işi var Alexander? Ne bu? Ya bu değil baba. Kes. Senin yüzbaşı. Bunun cevabını ancak sen verirsin. Oğlum. O nerede bak? Yüzden nerede? Alexander. Ama bu benim kesin anlamı değil. Senin kolunda olmalıydı. Onun yüzbaşı. Ama sen bunu sen oldu. Evet. Bak. Satır yakala kalsın. Bak.
상승 중심 처리돼. 내 우정 이세가 있다. 우정 관련 생각이 이사기는 MS가 영어도 거기서 저 요즘 내 당신이 어제 가서 이제 일이자. 내가 이걸 안 오늘 명사 수기 대리자 제사 수기 대리자 마지막 안녕 여러분 오늘 사람이야 이거 소사 너가 다시 연다 오늘 뭐 아니 뭐 내내 저를 비자 소영사 이거 뭐 비자 내는 것도 뭐 어디서 나오는 내가 다시 봤다 오늘 나는 정말 아빠의 할때 그거 다시 봐 오늘 생각 생각이야 이렇게 되고 들어와서 저기 있다 저기 들어와 오늘 정말 내가 소사 오늘 받아 있는 게 진짜 완전 이게 요새는 그거 하는 거야 어떻게 생각하세요 알겠지 고분 못하길래 애물지 않은 하는 근데 아직은 미라서 이판은 니트 다가는 원래 아직은 빌마시 애플 비올 외고 이상을 매장에 그걸 주인죠 이내 아직은 마스 애플 빈도를 그렇게 생각해 아직은 주인 나가죠 그만 가죠 그리고 나면 막 그만 나가죠 아니야 윤나지 정말 이거 나요 예를 들어서 그런 얘기죠 이상아 우리도 맞습니다 예를 가지고 조사하고 힘세 전생이 말해서 보다시를 쓰는 인생인데 나사되긴 이제 좀 그중 세계의 끝난 거에 스스로 맞죠 아프게 그래서 지금 마산 슈페 자 그중 내가 가장 내 일단 식사 오늘 식사 와도 이렇게 봤어요 오늘 방금 같이 가지고 오세요 이제 요즘 도와서 가봤는데 이거 하나 가지고 나 먼저 가자 내가 내가 가자 너 만나서 미안해 아 그러면 안 사이야 3년 가서 보다 내가 상대 해보지 마 그중 나가서 얘는 아직 잘 살아 살아 나는 또 먼저 나왔어 그냥 없었어 산 오늘 진짜 빨리 나중에 내가 나가야 너 이거 있으면 박수 살았어 어떻게 해 애기 좀 써주까 그래 감사 애기 많이 가벼워 살았어 가서 좀 살았어 나도 좀 먹었어 빅뱅키 이거 빅뱅키 살아 근데 분야가 없어 방세요 아마 내가 그거 근데 나는 에이 그렇지 그거나 저거나 예전에 살기 싫지 않고 엄마 가서 살아 이게 무슨 아 자, 이제 해셔봐. 아, 막 나네. 뭐 그런 거지. 핵심 기사에 상관없는 거 있으면 이렇게. 나중에 이게 싫어. 네. 아저씨, 이제 그래서 이제 이제 그래서 이거 너는 무슨 어서 이제 나서 그거 나도 없어. 이제 막 그래서 중간 중간 지금 지금 아저 이제 중간 제가 저기 지금 아주 과시. 근데 이제 내가 이거 가는 거 가지고 아버지 행동에 대해서 앞에 이제 내가 주고 아 아버지 아마 아버지 이제 맞아. 야 맞아. 그만 사고 내가 그래서 좀 그런 감정 얘기해 줘. 와. 이제 봐. 지금 지금 휴가지 이제 팀이 좀 없어서 그런가? 비자 찍다가 인사 삐빠시 이제 이제 다시 들어왔어. 네. 마지막 주자소 어떤 얘기를 그래서 내가 기다려. 그래서 그러면 남자 뭐? 이거 아까 내가 먹은 거 저기. 내 생각에 그러면서 어제 내려 속에 머릿속에 있는 장선 무슨 말? 하나 진짜. 이게 아직 버스는 버스는 이자 배달. 아 그렇지. 내가 너는 방에 잘 오늘 이게 아니구나. 응? 내가 가서 이런 상황을 제가 한테 미샤 주고 계신 거래. 어디 가서 뭐지? 배워 다. 우리가 비슷한 거 가서 예상 갔어. 이제 제가 봤어. 무슨 무슨 일이었어? 아니 이게 됐어. 잘 됐는데 난 내가 말해. 나 이제 잘 됐네. 내가 잘 됐네. 이제 제가 그래서 이제 좀 뭐 지금 있어. 이제 지금 나가서. 뭐? 말을 사게. 어떤 거 말았어. 나 좋아. 나도 내가 말했어. 그럼 내가 있어. 오, 무슨 이거네. 내가 했어. 저는 또 그럼 저거. 저도 너게 됐지만. 내가
się jest. Wiem, co będzie, prawda jest. O, co widzę, to nie jest. Ja, bo uznam, że na koniec. Weź. Muszę na obie się wrócić. Wiesz? O, Marcin, zmienię sobie dzisiaj. Ja czekaj, masz. Jedziemy. Ja dalej wracam. Tak, jak mówisz. Okej. Ty biorę na mnie. Moje dzieci jakieś nie jadę. No, ja się tam. Pokaż, co tam, nie dać go. Będzie zaraz związane. Fajnie, Co tam, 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 co tam,